Ako ovaj klip skupi 55 lajkova, snimam distrek na ovog lika. 55 lajkova i ide distrek. Da snimim distrek na Peniksa JT. Ostate na ovom klipu 100 lajkova i izbacit ću distrek na Peniksa JT u subotu 28. marta. Pa hajde da krenemo s ovim videom. Da ljudi, znači vidjeli ste što je on rekao, kakve on veze ima sa dramom, ako neko vam, ako Balkan Games i što ja znam, lupam sada Sandra 00B, ako mi imamo dramu, šta ti moraš počestivati sa nekim distrekom, Alois, ti zdrava, ti znaš što znači ošto YouTube snimati. Znači da ljudi, ovdje neki ljudi iznerviraju, znači šta ti imaš ti streka, snimaš neki lik, nisu ništa radili, nisu to vrijedili, likovi imaju super problemi. Poslije likove, nek se svađaju preko YouTube-a, zašto ti moraš reći, kako moj klip skupi 100 lajkova, ja snimam distrek na njih. Alo. Malo da neki ljudi nešto u tvojoj glavi, neki ljudi, stvarno, ne znam, znači, bukvalno ljudi, ovo ne znam zašto ljudi radi, znači, ljudi žele da upadne u dramu samo zbog subscribera, znači, mislim da, ja imam 1000 subscribera, znaš, pa ja mogu pljuvat po nešto na 200 subscribera, a stvarno što imali 200 subscribera, više ljudi gleda nego što ima ovaj 1000, tako da ljudi, ja se nadam da ti to pal taj like na ovom klipu, 55 lajkova ide distrek na film Amar što je on htio da snimi distrek, a lik ima 17 lajkova na tom klipu, tako da 100 lajkova skupit će nam za 5 godina, ako za 5 godina skupi, tako da je to bilo ovom kliku, ja sam nadam svi uživar, ako je se pal taj like, subscribe se na kanal i mi se vidimo naravno na klipu, to je veliki pozdrav i